Ya caba algun dia nos a bin ta raporta riba 24ora.com cu tin un situacion incertidumbre pa locual ta e futuro di director general como tambe director financiero di e compania web. Ki bo por comenta riba esaki? Bo sa, m'a wak boso pafó di reunion di di oficina di utilities dia 22, pero e reunion a wordo posponi riba request di e directornan. Nos a manda nan un invitacion pa un reunion na unda nos ta anunciando nan cu nos no tin hopi confiansa mas den nan y cu posiblemente nan por haya nan retiro tambe. Dus e ta hopi habri ainda, pero nan a dicidi di coge na caminda bay vakantie. Dus mi ta haya un actitud poco straño, pero nos a haya nos toch ta duna nan un poco di extension. E proximo reunion ta bay tuma dia 2 di augustus, ta bay tuma lugar awor. Loke mi por bisa bo verder ta cu mi no por bay duna bo hopi mas comentario, pasobra esaki ta un cos cu e reunion mester tuma lugar prome. Nos mester dialoga cu otro prome pa wak kiko ta nos posicion, kiko ta posicion di e directornan di web, pa nos por yega na conclusionnan. Y pa duna un bay in riba e pregunta kinan, mi ta kere no ta na su lugar awor. Comprende esey, por bisa si kiko ta e falta di confiansa den nan? Bon, mi ta laga esey pa un otro oportunidad. Meneer, ta na altura tambe cu awe e director financiero a ruim op su oficina caba? Tin un comentario riba esaki? No, mi no a tende esey. Nada di esaki a wordo papia cu e formador relaciona cu e proyecto di Quantum? No. Quantum no ta at all den e picture. Quantum ta refineria. Nada di haber tampoco cu loke era firma, ora cu era forsa firma e director kisas y nan no tabata mucho eens cu esaki. Esaki no ta e caso ori? Bon, mi no sa, Quantum no tin nada di haber cu web. Mi no sa kiko nan mester firma cu web. Mi no bisa nada riba esey. Pero simplemente tin den hende e curso di e añanan tin hopi eventonan cu a tuma lugar cu nos tin problema cu nan como accionista. Ami como accionista tin problema cu nan y nos ke pone nan den un reunion pa clarifica diferente cos. Ya caba tin idea ken lo reemplaza nan, kisas? No, nos no a yega ni e punto, e conclusion di e reunion di dia 2 di augustus. Dus mi no por anticipa riba kiko ta bay pasa. Nos ta trahando riba un energy vision di hopi tempo caba, mas cu 3 aña y mei caba. El a desaroya dado momento na unda nos a bin cu resolutions. Nos tin diferente summits nan, na unda resolutions a wordo poni riba papel. A base di esey, nos a continua nos trabou pa traha un plan pa un reliability study di introduccion di renewable energy. Un bes nos ta cla cu esey, nos ta bay over na un proximo plan, cual ta encera introduccion di decarbonization pathway. Esey ta loke nos ta haciendo.